Skye, ini baru dikasih mainan baru sama Daddy. Yeay, are you happy, Skye? Gini cara bukanya, Daddy bantu buka ya. Oke, yeay. Wow, ini namanya apa nih? Nggak tahu nih apa namanya nih. Kayak tempat Hotwheels gitu. Oh, display launcher ini namanya. Track builder. Dapat Hotwheelsnya berapa, Kai? Oh, dapat 2 ya. Dapat 2 Hotwheels. Terus modelnya seperti ini, bisa dibuka. Ini ada garasi. Di Hotwheelsnya ada 6 ya. Ya, Kai ya. Terus ini bisa jadi launcher. Nah, ini ada pencetannya di sini. Nah, di sini tracknya. Jadi ntar karsnya dimasukin sini, Kai. Hotwheelsnya masuk sini, cepat. Masukin sini. Ini ya. Oke. Nah, ini posisinya kebuka gini. Nah, kakak press dong this one. Say 1, 2, 3. Oke, Kai. Ya, buka. Oke, ambil satu. Masukin sini. Masukin dong. Lagi. Packing dong. Packing. Tidy up, masukin semuanya. Masukin semuanya. Masukin sini. Ya, lagi. Nggak bisa ini.